Иван Гаврилович Тимофеев аатынан Майатааҕы лицей Саха Республикатын бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев аатынан ситим оскуолаттан биирдэстэрэ буолар. Бу нэдиэлэҕэ биһиги Михаил Ефимович Николаевка аналлаах неделя буола турар. Бэҕэһээ кини төрөөбүт күнүгэр аналлаах улахан тэрээһиннэр буолбуттара. Кини идеятыгар, кини туруорбут сыалыгар хоругар анаан биһи элбэх үлэни ыытабыт. Онтон биирдэстэрэ буолар бу инженернай үөрэхтээһини сүрүннээһин. Ол чэрчитинэн корпоративная академия Росатома диэн тэрилтэни кытта соглашение баттаһан фирменнай Росатом кылааһын арыйдыбыт. Ону таһынан биир улахан эмиэ тэрээһиммитинэн буолла бүгүҥҥү дьоро түгэн Михаил Ефимович Николаев биир сүрүн хайысханан оҕону сайыннарарга шахмат диэн этэн турар. Онон бу шахматнай үөрэхтээһини Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сүрүннүүр ресурснай центр буоллубут. Майатааҕы Иван Гаврилович Тимофеев аатынан лицейгэ Росатом фирменный кылааһын уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһугар саахыматнай спорт киинин арыйдыбыт. Былырыҥҥы сылга былааннаах үлэ ыытыллан техническэй хайысха барын баҕалаах оҕолору набордаан сэттис иккис диэн кылааска оҕолору ыллыбыт. Онуттан иккис туохуп буолар бу саахыматтан киин диэн оттон икки сыл тухары эмиэ күүстээх былааннаах үлэ кэнниттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кииннэниэхтээх диэн оруобуна бириэмэтэ кэлэн Николаев центр биһиэхэ кииннэ кииннээҥит оскуолата арыйын диэн сыл сорук туруорбуттар бу таламмыт манна элбэх саахматчыт оҕо баарынан уонна тренердэр быһаччы босхону кытта үлэлэһэллэрин эбээстээн манна Май лицейигэр арылынна.